Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom deungon lôn dalam saboh video nyang akan tabahas masalah DPRA bék su'om ék manok. Jadi, syedara meutuwah, bansa Aceh nyang lôn peumulia mandum nyang na di sigom bumoe Aceh. Jadi, dalam video lôn neuk peugah bahwa DPRA bék su'om-su'om ék manok. Jadi, DPRA nyang ka meunolak rakan kanun pertanggungjawaban gubernur 2020, na padum-padum boh fraksi, jadi bék su'om-su'om ék manok. Rakyat Aceh jimeukalon tindakan atau action ureuëng droeneuh. Peu kheueh na kuasa untuk neupeugét saboh hak angket untuk gubernur Aceh? Jadi kamoe ka lheueh meukalon awai watée neupeugah-peugah masalah hak interpelasi awai. Jadi ka lheueh na sandiwara awai masalah hak interpelasi, dan nyan hana sukses neupeugét lé ureuëng droeneuh. Rakyat Aceh bansigom Aceh jikalon, jikalon peukateun nyang ka lheueh neupeugét awai. Jadi jinoe bék lé neupeukeucewa rakyat Aceh, bék lé neupeukeucewa ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh piléh droeneuh, bék lé neupeukeucewa ureuëng-ureuëng nyang na di dapil droeneuh. Bék lé neupeukeucewa si korban-korban konflik, aneuëk-aneuëk syuhada nyang na di bumoe Aceh nyoe. Hai Pak Dewan nyang mulia, meulalu video nyoe, lôn sibagai sidroe bansa Aceh, lôn sibagai sidroe peumuda Aceh, lôn sibagai sidroe ureuëng Aceh, lôn neuk harab ureuëng droeneuh bék su'om-su'om ék manok, hai Pak Dewan nyang mulia. Jadi, tateupeue lé geutanyoe bahwa awai na saboh agenda politik, hak, yaitu neuneuk peugét hak saboh hak untuk interpelasi kepada gubernur awai. Dan teuntée dudoe gubernur ka neulantik dari wakil ka jeuet keu gubernur. Jinoe ka na lom agenda baru, meunolak rakan kanun, ka rakan kanun pertanggungjawaban. Nyan rakyat bansa Aceh nyang na bansigom Aceh lé di 23 kabupaten dan kota dineu keujantanan atau gentleman ureuëng droeneuh dewan-dewan nyang na di bumoe Aceh untuk neupeugét saboh hak angket, peu kheueh nyoe beutôi atau nyoe hana sandiwara beulakeu. Sigoe teuk lôn ulang, peu kheueh nyoe beutôi ureuëng droeneuh nyoe ka hana paih ngon gubernur atau ka neutulak atau hanya sandiwara beulakeu. Nyan jineuk kalon lé bansa Aceh nyang na bansigom Aceh. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi dalam video nyoe, bansa Aceh beujikalon video nyoe dan bansa Aceh jineuk kalon tindakan ureuëng droeneuh. Nyan ban bék haba sagai raya peugah meunoe, peugah meudeh, priek nyoe, priek jéh lam gantoe dewan. Dudoe, ujong-ujong buet ka diem adem, semua sudah rata pembagian, ya kan? Nyan ban syedara meutuwah, keujeuet tapeugah lagée nyan, karena ka lheueh na keujadian awai. Keujeuet kupeugét video lagée nyoe, karena ka lheueh na keujadian awai. Mandum seungab, nyan ban syedara meutuwah. Jadi kali nyoe, bék lé neupeukeucewa bansa Aceh, bék lé neupeukeucewa ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh piléh droeneuh di dapil droeneuh. Jadi, meunyoe ka neutulak, beuna saboh tindakan seulanjut jih, tindakan nyang terarah, tindakan nyang kooperatif keu Gubernur Aceh dan Pak Sekda Aceh. Meunyoe beliau nyan melanggar dengan aturan atau undang-undang yang berlaku, maka harus diproses dengan undang-undang yang berlaku. Nyan ban ureuëng droeneuh sebagai pengawasan anggaran, sebagai yang berfungsi sebagai pengawasan anggaran APBA Aceh, jeuet neupeugét saboh laporan resmi, peu kheueh keu KPK, peu kheueh keu kepolisian, meunyoe na hal-hal yang melanggar. Nyan ban syedara meutuwah, bék tajak surak-surak inan lam geudong dewan, tajak peuviral-viral droe teuh. Tapi tindakan inklusif, tindakan nyang kooperatif hana tapeugét. Pura-pura tolak, tapi di beulakang rakyat ka akur. Karena ka sabe weuek, ka sabe tumpok. Nyan ban jadi sigoe teuk lôn ulang, rakyat Aceh nyang na di bansigom bumoe Aceh jineuk kalon tindakan ureuëng droeneuh nyang ka meunolak rakan kanun APBA, peu kheueh serius, peu kheueh sandiwara beulakeu. Sekian 'oh noe mantong video lôn. Sigoe treuk bék su'om-su'om ék manok. Sekian 'oh noe mantong video lôn. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.